Robin Farrer dwi, fynd i Cadeirydd newydd Cymdeithas yr Iaith. Dwi yma yng Nghaerdydd heddiw I edrych ar ganlyniadau'r cyfrifiad wrth iddyn nhw ddod allan. Ac dwi'n drist iawn, dweud y gwir, o weld lot o'r rhifau yma, achos maen nhw yn dangos bod yna argyfwng go iawn i'r Gymraeg fel iaith gymunedol fyw. A mae'n adeg pwysig iawn I ni fel Cymdeithas gweithredu ar hynny. Byddwn ni yn lansio manifesto byw efo'r pwyntiau yma dydd Gwener. Felly, dwi'n gwahodd chi gyd felly I fod yn rhan o datblygu'r syniadau a'r atebion yma. Ac bydd hwnna'n dechrau yn y ralia da ni'n cynnal. Felly, dewch i'r cyfres o ralia, dechrau yng Nghaernarfon disadwn yma ar y Maes am 11. Ac dau pwrpas bydd i'r ralia. Un ydy dangos yn glir bod chi isio byw yn Gymraeg, bod chi yn rhan o'r mudiad yma I greu Cymru Cymraeg. A'r ail beth ydy I dod efo'ch syniadau chi am yr atebion, am y polisi ydych chi eisiau gweld Llywodraeth yn wneud, am beth ydych chi eisiau gweld grwpiau'n cymunedau chi yn wneud.